Ampun, ampun. Ampun, ampun nyampe mungkin sampai di Griya Gatur gitu. Ampun 15 menit. Wénten pecalang ngarengin ya. Wénten, Wayan Jagung. Itu ada Pak Tomo, Pak Tomo. Suksma. Sareng-sareng. Kiri, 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 kiri. Terus, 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 jam. Terus. Api. Hop, hop. Gusti Mangku sareng Jero Petala, tindalang sarengin ring pacang malinggih penak drué. Santukan ring ajeng sampun. Piranti punika mangda gelisan malih bos-bos. Ngragana. Ring sor Sanggar Tawang. Awan tuh nak hapus-hapusnya seradine nah. Mau pesan kan? Belum, belum. Pesan belum. Akhirnya panyarik pangedang uli panglinting duwene. Jang Mangku. Tiang, tiang malih, sekar. Sekar bedik nggih. Sekar. Dina pamopot si pungkur. Ketua pada Wahana Guru kami sampun nyidang ngayah ring sajeroning bakti hari Minggu. Jadi, sugeng seduwene pembimbingan labuh. Duaning ring sajeroning pamargi jagi kamargiang ring ajeng pulada wenten galah kali mangkin. Kelulusan. Gusti Mangku, sayagang piranti rejang déwa, susan rejang pulaga, nglantur rejang pendet alit-alit druéné. Madep sinareng sami, durus malinggih, riantukan Gusti Mangku jagi ngamargiang sesirah panglukatan. Ring margi Gelung Agung Pangapit, ngedangang icén galah, riantukan rejang pendek druéné kantun pacang masolah. Jero pecalang, ledang dikondisikan. Yéning sampun pasek ring ajeng, mangkat ring balé lantang sisi kelod. Yéning sampun sayaga, durus rejang déwa druéné, utawi rejang alit-alit druéné. Terus. Kawitin. Ida sesuunan ring ayun sané katuran bakti karya sepisan pangusaban genah tur sayagang piranti pamuspan. Terakhir kan kalau jangan balik ke beli pop ice. Ida dané titiang sinareng sami, indik bak. Ngamargiang. Daging déwa déwi, pacang kepah dalam musim.